Hello. Welcome to Nuer Tube. Today, I'm going to teach you basic grammar in Thok Naath and yeah. Okay, if you are new to this channel, please, I would like you to help me by subscribing. Ɛn walɛ banɛ ruac kɛ grammar duŋ thok English kɛ kui̱ gan ti tiɛni, guide for kids. Dɔ̱ŋ dee jɛ luäk mi ciɛ guɔ̱r bä. Mɛn banɛ ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, ca tha̱a̱ŋ basic grammar, mɛn nhiam, the alphabet. The alphabet kɛ Thok Naath cɔalkɛ kɛ i̱ bani. Bani, ɛnɔ, cɔali alphabet. Ala English grammar, ɛn bi kɔn kulɛ ruac thi̱n kɛ kui̱ gan ti tiɛni, jɛn tëëkɛ alphabet ni ti cuɔp kɛ 26. English has 26 letters. Kɛn 26 letter tɔ kɛn cɔal kɛ bani ti 26, a lo tëëkɛ bani 26 ɛn thok English. A, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Kɛn ti ti cɔalkɛ kɛ i̱ alphabet ni kiɛ bani thok English. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Mi ci wä kuɛn kɛ deri kɛ jek ɛn ɣöö ti kɛn kɛ dääk kɛ thok Nuääri. Mi ɛ thok Nuääri bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ jɔwdiɛn bi kɛn ɛ gɛr ɛnɔ, cikɛ bi kuɛn kɛ kuɛn kɔn mɛn tɛmɛ. Canɛ wä kä mi rɛwdɛ. Part of speech. Part of speech lotdɛ ni tha̱a̱ŋ ruacni. Every word in a sentence has a job. Ca lat ɣöö ɛn riet kä do̱p ri̱tdä, sentence lot ni do̱p ri̱tdä, word lot ni riet. Ɛn riet mi te rɛy do̱p ri̱tdä wa tëëkɛ lat, tëëkɛ lua̱ŋ, tëëkɛ mi lotdɛ. A nyɛ lar kɛ jɛ mɔ gua̱a̱th mɛn ɛn ɣöö every word in a sentence has a job. These are the main types. Te ti kɛ kɛn tin kɔn tin guic kɛ i̱ tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ tin ti naath thi̱n lo̱o̱ kɛn kɔn tin ruac naath kɛ kui̱diɛn. Kä English tëë mi cɔal i̱ nouns. Noun ɛmɛ jɛn cärɛ kɛ ciöt ŋɔaani, ce̱tkɛ mi cɔal i̱ lɛ person, dee ra ciöt raan, dee ra ciöt gua̱th ala place, place ɛ gua̱a̱th, dee kɔn cɔl nɔnɔ place, dee ra ciöt gua̱th kiɛ ciöt wec kiɛ ni ciöt duɔ̱ɔ̱r kä mi ca cɔl ɔ, dee ra ciöt place, nɔmɔ ɛ noun bäni, dee ra ciöt or thing, thing ce̱tkɛ kuak mi dɔ̱ŋ tëëkɛ kuak ti ten gua̱a̱th ɛmɔ. Ala ciöt ŋɔaani, ciöt raan kɛnɛ ciöt raan ce̱tkɛ ciöt leyni mi lar jɛ nɔ. Kɛn cɔalkɛ kɛ a person, place or a thing, ɛ jɛn cɔalkɛ nɔnɔni. Ca kɔn moc kɛ cɛɛt gua̱a̱th ɛmɛ example. Cat, nyaw, jɛn ce̱tkɛ ciöt raan bä dee lar cat, ce̱tkɛ ciöt nyawä, ce̱tkɛ ciöt duël gɔ̱rkä, ce̱tkɛ ciöt apple. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ti ca rialikä gɔaa, mi luɔt kɛ cat gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ nyaw, lotdɛ ni ciöt duɔ̱ɔ̱r kä gua̱a̱th ɛmɛ. A name of a person, kiɛ name of animals, ɛ wee wee. Nɛmɛ place, name of a place, ce̱tkɛ school, la duël gɔ̱rkä, kiɛ ni ciöt dee cɔl duɔ̱ɔ̱r ɛ cɔalɛ di, tëëkä noun. Mɛnɔ diɛn a thing or thing, kiɛ ciöt ŋɔaani, ce̱tkɛ mi ca ŋun apple, ce̱tkɛ dee jiɛn, ciöt dee ni jiɛn, ɛn ciöt duɔ̱ɔ̱r kä mi tekɛ luɔt, cɔalɛ di, cɔalɛ noun. Jɛ luɔt noun ɛmɔ. Mi bi kɔn kä mɛnɔ diɛn, tëë mi cɔalɛ verb. Verb, gua̱a̱th ɛmɛ, a wa verb, an action or being word. A wa jɛn ɛ mi lätdi kiɛ mi lätdi duɔ̱ɔ̱r. Mi ti rɛy duɔ̱ɔ̱r kɛ lo̱ lätdi jɛ. Nɔmɔ cɔalɛ di, cɔalɛ verb. Ca kɔn moc ɛn ɣöö nɛnɛ, ce̱tkɛ mi ŋɔɔc jɛ mi wuri. Example, run. Run ɛ verb. Run ŋu lotdɛ mɔ? Run ɛ wuɔ̱ɔ̱r. Mi ŋɔɔc jɛ wuɔ̱ɔ̱r. Play. Play. Play ɛ mi ŋa̱ri. Mi ŋa̱ri bä ti kɛ action ɛn ɛmɔ ɛ verb. Ɛ wee wä nhiam kɛn ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ di, cɔalkɛ kɛ ɛn ɣöö kɛ verb ni. Dɔ̱ŋ di lar i̱ ci kɛ fishing kiɛ fish, jumping, walking, ɛnɔ. Mi jäli, mi wuri, mi yuri rɔ, mi wi̱i̱ yiër, kɛn tɔ̱ kɛn diaal tekɛ piny ŋa̱, tekɛ piny verb kä. Verb ɛ wa jɛn lɛtdɛ kɛ action. Lɛtdɛ kɛ action, ɛn action ɛmɔ, ɛ mi lätdi kiɛ mi ti rɛy duɔ̱ɔ̱r lo̱ lätdi jɛ. Ba cɔl i̱di, ba cɔl i̱ verb. Ɛ mɛn diɛn gua̱th mɛn banɛ ruac thi̱n ɛ kui̱ adjective. Ruac kɔn kɛ ta̱a̱dan ɛn, dee raan dee rɔ duɔ̱ɔ̱r dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Adjective. Ɛ wa it described a noun, ɛn jɛn. Noun can ruac kɛ kui̱dɛ mɛ da̱a̱n ɛ wa kɛ ciöt ŋuani kiɛ ni ciöt duɔ̱ɔ̱rkä. Wa jɛn gua̱th ɛmɛ, lɛlɛ ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱rkä nɔmɔ lɛlɛ jɛ la lat, la nyuthɛ jɛ na. Ba cɔl i̱di, ba cɔl i̱ adjective. Example gɔaa ca happy, tɛ̈th lɔaac. Ɛŋa tɛ̈th lɔcdɛ mɔ? Ɛ raan. Ɛ ley. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi latdɛ dee ala tɛmɛ capɛ moc kɛ ŋu, capɛ moc kɛ mi nyoth ɛn ɣöö jɛn raan tɛ̈th lɔcdɛ. Happy ɛ adjective. Big, mi di̱i̱t. Mi di̱i̱t ɛmɔ ɛ adjective kɛ ɣöö jɛn nyothɛ di̱t duɔ̱ɔ̱rkä ce̱tkɛ mi ɛn tɛmɛ, mi ca duɔl an nɛmɛ di̱i̱t ɛ ba, mi ca ɣän nɛmɛ ciö nɛmɛ kä ce̱tkɛ dɔ̱ŋ, apple, dɔ̱ŋ di lɛli big apple, ɛnɔ. Ɛn jɛn bɔ big ɛmɔ ɛ adjective kɛ ɣöö cɛ di̱t duɔ̱ɔ̱rkä cɛ lo̱ nyoth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ red. Red, ɛ biɛl, biɛl mi dɛɛr, da biɛl mi ca̱a̱r, da biɛl mi bo̱r. Ɛn ciö nɔmɔ kä dɔ̱ŋ ram mi jäl kɛ luɔt mi dɛɛr, dɔ̱ŋ ram mi jäl kɛ luɔt mi bo̱r, dɔ̱ŋ ram mi jäl kɛ luɔt mi ca̱a̱r, dɔ̱ŋ jäl kɛ luɔt mi kuac. Ɛn nɔmɔ ba jɛ described ɛn nɔmɔ. Ala jɛn kua lotdɛ adjective, it describe noun. Adjective puɔ̱nydɛ nyothɛ ni ta̱a̱n ti nɔmɔ kɛ jɛ. Mi ca wä nɛmɛ, cualɛ nɛnɛ, ba kulɛ lar, okay. Dɔ̱ŋ dee wee, wun mi cɛk cɛk, kiɛ wun mi bäär, nyam mi balaŋ, kiɛ nyam mi bäär, kiɛ nyam mi cɛk cɛk. Ala mi bäär ɛmɔ, kiɛ mi cɛk cɛk ɛmɔ, jɛn cual kɛ adjective ɔni. Ala lotdɛ ni ta̱a̱n ti nɔmɔ kɛ jɛ, ba cɔl i̱di, ba cɔl i̱ adjective. Gua̱a̱th ɛmɛ kä adverb, canɛ ruac gua̱a̱th ɛmi kɛ adjective ci kɔn thuɔ̱k, ci kɔn thuɔ̱k kä verb, ci kɔn thuɔ̱k kä noun. Adverb gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi ca bi lat. Jɛn it described a verb, adjective or another adverb. Wa jɛn nyothɛ ta̱a̱ ɛn ti verb kɛ jɛ. Verb ala latdɛ dan ce̱tkɛ ci kɔn latdɛ nɔ verb gua̱a̱th ɛmɛ ala mi lɛt i̱ duɔ̱ɔ̱r ci kɔn latdɛ nɔ mi ŋɔɔc jɛ kiɛ mi wuri, mi jäli, mi yuri rɔ. Ci kɔn latdɛ running kiɛ play, working. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal a wa kɛn cɔal kɛ, kɛ ri cɔal kɛ kɛ verb. But adverb guɔm kulɛ ka̱m ni jɛ raar nɔmɔ, ɛŋa riŋɔ? Kiɛ ŋu tëëdi mɔ? Riŋ ëëdi? A jɛn tekɛ adverb ɔni. Ca kɔn bi nööŋ gua̱th ɛmɛ wa ɛn, riŋ kɛ raan kiɛ ta̱a̱dan tɛɛ lɔcdɛ kɛ jɛ. Wa kukɛ describe kiɛ kukɛ lat. Ala matdɛ rɛw ɛn tämɛ adverb gua̱th. Matdɛ ta̱a̱ verb kɛ ta̱a̱ tëë kɛ jɛ, kä matdɛ ta̱a̱dan tɛɛ adjective tëë kɛ jɛ. Ba cɔl i̱di, ba cɔl adverb. It describe a verb, adjective or another adverb. Okay. Example gua̱th ɛmɛ ca wee quick, quickly, very, loudly. Ɛn tämɛ cia nɛn gua̱th ɛmɛ. Quickly kɛ pɛth. Quickly kɛ pɛth. Ala a jɛn cɛrɛ kɛ adjective duno, ɣöö cɛ lɛ ben describe ni kɛn diaal. Quickly kɛ pɛth, alo mi pɛth ɛlɔ̱ŋ. Alo ca lɛ bi ka̱m raar. Dɔ̱ŋ ɣöö dee lar ni ɣöö, ŋɔɔcɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ ŋɔɔcɛ jɛ kɛ pɛth. Ɛn tämɛ ca ŋo̱o̱k lɛl, ca mi cɔal kɛ verb, ca jɛ wä described. Jɛn kualɛ ala ca jɛ bi ka̱m raar rɛy nath alo tëë kɛ lua̱ŋ alo cɛ lɛ ŋɔc ɛlɔ̱ŋ cɛ ni ri kuën cɛ lɛ leny. Ɛnɔ jɛn cɔal i̱ adverb ɔni. Ca wä very ɛlɔ̱ŋ. Mi ɛlɔ̱ŋ alo ca lɛ describe ɛ gɔaa kiɛ ca lɛ naŋ nhiam amɛth alo cɛ lɛ tekɛ dɛɛk, mi tekɛ dɛɛk kɛ mɛn dɔ̱diɛn. Loudly, ɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t, ɛnɔ, lo dɔ kuanɛ mi ci raan mi cɛ wak, ci kɔn lat ro nɛnɛ, ala mi ci raan cɛ wak, ci kɛ mi ci kɔn lɛt gua̱a̱th mi ca loudly kiɛ lo̱ŋ kiɛ wä nhial kiɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t, ca ka̱m raar gua̱a̱th mɔ cɛ la tekɛ dɛɛk kɛ mi nhiam. Ci kɔn thuɔ̱k kä adverb, ko jɛn lat ni ta̱a̱dan ti verb kɛ jɛ, kɛn ta̱a̱dan ti adjective kɛ jɛ, or another adverb. Pronoun, tëë di cɔal i̱ pronoun gua̱a̱th ɛmɛ. A wa pronoun a wa it take the place of a noun. Pronoun a wa kɛn gua̱a̱th noun kɛ. Noun ni ci kɔn ruac thi̱n ɣöö jɛn kɛ ciöt ŋuani, ciöt gua̱th, ciöt leyni, ciöt raan kɛ tɔ̱ cɔal kɛ noun. A wa pronoun bä kɛn a ŋa, kɛn a gua̱a̱th noun kɛ. Ala la gua̱a̱th ciöt kä raan la jaak kɛnɛ jɛ luɔt kɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Example, he, she, it, they. Cia nɛn ɛ tɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti ti kɛn diaal cikɛ ŋu ka̱n, ci kɛn gua̱a̱th nɔn kä ci kɛn ɛ ka̱n. Mi ca ciöt raan ca jɛ cɔl, dɔ̱ŋ dee jɛ, dɔ̱ŋ ca wee gat wec. Nyaluaak inɔ. Dɔ̱ŋ ba kä wec kɛ tɔ̱tɔ̱ ba he la̱th gua̱a̱thdɛ, ba she nyɔk la̱th gua̱a̱thdɛ, ba it la̱th gua̱a̱thdɛ, ba they la̱th gua̱a̱thdɛ, kɛ ŋäc kɔn kɛ pronoun ŋuan kɛ lɔ̱ŋ ce̱tkɛ mɛn ti you, kɛ we, ŋuan kɛ. Ti ti, he kɛ she kɛ it cɔal kɛ kɛ singular pronouns. They, you, I, wee, cɔal kɛ kɛ di, cɔal kɛ kɛ plural pronouns. Banɛ ruac thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Ɛn pronouns a wa la kɛn gua̱a̱th nɔn kɛ, ɛn nɔnɔ, a thia̱k nɔnɔ bi cu ŋa̱c ɛn kɛn gua̱a̱th nɔn kɛ. Canɛ wä kä preposition. Ɛŋu luɔt kɛ mɔ kɛ preposition? Preposition show the relationship between words. Ala preposition a wa nyuuth a maar ri̱i̱ni, maar a maar kɛn kɛ jɛ. Relationship between words. Maar ri̱i̱ni. Mi cɔal maar ri̱i̱ni, ci rɛ kɛ, kɛn la ka lath kɛ kam ri̱i̱ni kɛn preposition ni. Mi ka̱n kä lath thi̱n, ci riɛt ɛmɔ cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee go̱r kɛ jɛ nɔ bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Example, in, on, under. In gua̱a̱th ɛmɛ, in, ci rɛ rɛy duɔ̱ɔ̱rkä, on, ɛ wi̱c duɔ̱ɔ̱rkä, under, ɛ piny duɔ̱ɔ̱rkä. Lo kɛn, la kɛ riet ɛ jakä ɣöö bikɛ kulɛ wä gua̱a̱dɛ. Dɔ̱ŋ ca wä under the table, on the bed. Okay. A wee wee nɔnɔ. Mɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ conjunction. Conjunction, ɛŋu lotdɛ mɔ? It connect words or sentence. Jɛn ɛ mi la tum ni riet kɛnɛ do̱p riet kɛ. Ɛnɔ. Example, ca wee ɛn. Ɛn ɛ adjective. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ adjective. Ti kɔn kɛ but, but ɛ adjective. Because ɛ adjective. Ɛ wee wee nhiam nɔnɔ. Conjunction ku kɛn tuɔ̱ɔ̱m ni riet kɛnɛ do̱p riet kɛ. Word or sentence, kɛ ɣöö bik bɛ kulɛ wä. Mi ci ɛn ci liŋ ba kiɛ but kiɛ because, because kiɛ however ba wä wä nhiam. Tɔ̱tɔ̱ mi ci ɛn rɛy ri̱i̱t kɛ do̱p ni ri̱i̱t ɛn nhiam kiɛ do̱p ri̱i̱t mɛ nhiam kɛn do̱p ri̱i̱t kɛ mi dɔ̱diɛn bɛ kulɛ tekɛ luɔt. Cɔal kɛ kɛ di, cɔal kɛ kɛ conjunctions. Canɛ ruac kɛ sentence basics. Cɛrɛ kɛ do̱p ri̱i̱t kiɛ tha̱a̱ŋ do̱p ni riɛn. A sentence must have subject and verb. A one sentence puɔ̱nydɛ kiɛ do̱p ri̱tkä, mi lot sentence ɛ do̱p ri̱tkä, lot ni do̱p ri̱tkä. A sentence must have subject, a sentence must have verb. Sentence wa bɛ tekɛ subject. Subject lot ni ce̱tkɛ who or what is doing the action. Ɛŋa mi lät nɔmɔ, subject ce̱t mi ɛŋa mi lät nɔmɔ, kiɛ ɛŋa mi tenɛ, kiɛ ɛŋu mi tenɛ, jɛn cɔal kɛ subject ɔnɛ. Verb canɛ ruac thi̱n ɛn. Verb kɛ tin kɔn tin lɛ ro̱diɛn. What is the action? Ɛŋu mi la̱tkɛ kiɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ? Ŋɔɔ jɛn i̱ jɛ, lɛni jɛn, wuri jɛn, ɛnɔnɔ, ŋa̱ri jɛn, kɛ tɔ̱tɔ̱ cɔal kɛ kɛ verb. Mi ci sentence ci nɛn, bɛ yik tekɛ ŋu, bɛ yik tekɛ subject ɛn ɣöö who or what, ɛ wee wee, bɛ yik tekɛ verb ɛn ɣöö ɛŋu mi la̱tkɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, what is the action? Kɛn da̱ŋ rɛw tin kɔn tin tekɛ sentence. Ca kɔn moc kɛ example gua̱a̱th ɛmɛ. The dog runs. Jiök ŋɔɔcɛ jɛ ɛ cɛɛt ɛn ɛmɛ. Dog ɛŋu? Dog jɛn puɔ̱nydɛ ɛ noun. Ci kɔn ruac ni kɛ ciöt ŋuani, ciöt duɔ̱ɔ̱rkä. Runs. Run ɛŋu? Ɛ verb. Ɛn täämɛ ci kɔn ji̱ kɛ ni ɣöö the dog gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛŋu? Jɛn ɛ subject. Jɛn kual cɔ, ɛŋa mi lät nɔmɔ? Ɛ subject. The dog ɛŋu? Jɛn cɔal kɛ verb ɔni. Jɛn cɔal kɛ subject ɔni. Dog ɛ subject. Verb gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wuɔ̱ɔ̱rä la runs, walk, jumping, ɛ wee wee nɔ playing. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal luäk kɛ raan kɛ ɣöö dee dɛɛk subject kɛnɛ verb deri kɛ ŋa̱c. Mɛn nhiam gua̱a̱th ɛmɛ capitalization. Mi jak duɔ̱ɔ̱r kɛ mi di̱i̱t, mi gɔ̱ri duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ mi di̱i̱t kɛ mi tɔt. A wa ji̱n, mi gɔ̱ri, always use a capital letter. Ca kulɛ wä capital letter bi jɛ kulɛ use di kiɛ gɔ̱r bani ti di̱t. Capitalization. Always use a capital letter When you are writing, mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bi yi̱k lɛl kɛ capital letter. Ca lar gua̱a̱th ɛmɛ nɛn ni ciaŋ mi go̱o̱r jɛ gɔ̱ri lam ni a use ni ŋu banɛ tin di̱t. Ca wä mi go̱o̱r ɣöö bi banɛ di̱t bikɛ use ca kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th mi di lɛl. At the start of a sentence, ɛ wanɛ tuk kä do̱p ri̱tdä, jɛn gua̱a̱th dan bi bam mi di̱i̱t bi gɔ̱r thi̱n. Example gua̱a̱th ɛmɛ, the cat is small. Cia ti nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti ɛ capital. The cat is small. A jɛ lot kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi gɔ̱r i̱ sentence kiɛ gɔ̱r do̱p ri̱tdä bi yi̱k tok kɛ ba ɛn di̱i̱t. Jɛn lot kɛ mɔ kɛ capitalization. Ca kɔn moc kɛ example gua̱a̱th ɛmɛ for names of people, place and days. Wa ji̱n mi gɔ̱r i̱ ciöt ran wa bi gɔ̱r bi tok kɛ capital letter la tuk dɛ mi nhiam. Mi gɔ̱r i̱ ciöt wec kiɛ ciöt gua̱a̱th ɛmɔ bi tok kɛ capital letter kiɛ bandit. Mi gɔ̱r i̱ ciöt cäŋni bi tok bä kɛ capital letter la day. Ca kɔn mi kɛ example gua̱a̱th ɛmɛ. John ɛ J. London tuɔk jɛ kɛ L. Monday tuɔk jɛ kɛ M. Nɔmɔ bi cu ŋa̱c kɛ duɔ̱p dan dee gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Canɛ jɛ min kɛp gua̱a̱th mi cɔl kɔn Gatluak. Gɔ̱r kɔn Gatluak dee kɔn wä Gatwec. Dee kɔn Nhial ala capital bi kɔn gɔ̱r guɔmɛ Nhial. Kɛn ti kɛn diaal mi ji̱n guici jɛ, dee yi nɛn ɛn ɣöö tukdiɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ni ca kä tok kɛ capital letter. Mi nyuthɛ gua̱a̱n ɣöö di mi gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r, ɛn duɔ̱ɔ̱r mi gɔ̱r ɛmɔ bi tok kɛ ŋu kɛ capital letter. Gua̱a̱mɛ ɛ G in di̱i̱t. Ɛnɔnɔ bɛ kulɛ nyuthɛ gua̱a̱n ɣöö ca ŋuɔ̱t ca kä guɔ̱ɔ̱r mi gɔ̱r i̱ riɛt. Nɛmɛ ɛ mi gɔaa. Banɛ nyɔk wä piny gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ ti cɔal i̱ punctuation. Punctuation mark cɔal kɛ kɛ biɛl, biɛl gɔ̱rä. Biɛl gɔ̱rä kä gɔw kɛn luŋ kɛ nyuth kɛn duɔ̱p dan, gua̱a̱th dan bi cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ gua̱a̱th dan bi wä nhiam thi̱n. Ti kɔn kɛ mi cɔal i̱ full stop, kiɛ la kɔn a cɔl ɛn ɣöö tuɔm. Jɛn mi ca riet ca jɛ gɔɔ la wä lath kɛ guuriit kä ce̱t mi ca I like pizza, cia nɛn gua̱a̱mɛ ti full stop thi̱n. Rɛwdɛ question mark bä ɛ punctuation, ala biɛl thiecä. Use for question mark. How are you? Ci mi thiecä ran ci question mark ci nɛn gua̱th mɛ. Malɛ. Ɛnɔnɔ. Mɛn rɛwdiɛn exclamation mark gua̱th mɛ. Exclamation mark ce̱tkɛ biɛl di yɛn nɛn gua̱th mɛnɛ. Exclamation mark. Alo use for strong feeling. Ci dɔ̱ŋ mi tëë mi ci tuɔɔk dɔ̱ŋ di ruëë, luakä ro. Ce̱tkɛ watch out di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔal iŋu, cɔal a exclamation mark. Alo luäkä ji̱ kɛ ɣöö deri biɛl tin kɔn ila biɛl rieni deri kä ŋa̱c gua̱a̱th dan gɔ̱ri. Ti kɔn kɛ some common rule gua̱a̱th ɛmɛ. Common rules kiɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy diaal. Tëë di cɔal i̱ singular and plural pronouns. Ci kɔn ruac thi̱n in gua̱a̱th ɛmɛ. Singular and plural pronouns. One ɛ kɛl. Kɛl jɛn cɔal kɛ singular ɔnɔ. More than one, kɛl ɛ wä nhiam cɔal ɛ di, cɔal ɛ plural. Jɛ luɔt kɛ mɔ. Mi ɛ kɛl ba cɔl singular, mi kɛ rɛw ɛ wä nhiam ba cɔl plural. Gua̱th mɛ ca kɔn moc kɛ cɛɛt, cat ɛ kɛl, nyaaw. Nyaaw ni ŋuankɛ. Bus, bus ɛ kɛl. Bus ni kɛ ti ŋuan. A kɛnɛ ti duɔ̱p dan deri singular pronoun kɛnɛ plural pronoun deri ŋa̱c kɛ jɛ. Tëë di cɔal kɛ verbs tense. Ce̱tkɛ kɛ duɔ̱p ri̱i̱ni ɛn ɣöö mi ruac raan kiɛ lat kɛ action, jɛn cɔal ɛ verb tense. Ala mi tëë mi ci wä ni wal cikɛ past mi ci wä, present ɛ mi lat kɛ ɛn tɛmɛ, future ɛ mi lat kɛ ŋuɔ̱t nhiam. Bi dɛkdiɛn bi ɛ ŋa̱c ɛ kɛnɛ ti. Past action already happened. Alo ɛ mi ci tuɔɔk already. I played, ca kɔn moc kɛ example gua̱a̱. Di nɛn gua̱a̱ mɛ, play, play puɔ̱nydɛ ɛ verb. Kɛ action ɛ jɛn. Kɛ lat kɛ jɛ. Mi ca moc kɛ ed, cɛ jiɛn ɛ gua̱a̱th jɔk kä past participle. I played. Alo jɛn ɛ past nɛmɛ, alo mi ci wä. Present action is happening now. La nɛmɛ ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, I play thilɛ ed, alo ɛ present, alo mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Present action is happening now. Future, ɛ mi ŋuɔ̱t nhiam. Action will happen. Ɛ mi ŋuɔ̱t nhiam mi bi tuɔɔk. Ca kɔn moc kɛ cɛɛt gua̱a̱th ɛmɛ, I will play. Will gua̱a̱th ɛmɛ nyoth ɛn mi ŋuɔ̱t nhiam ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱r ɔ bi raan bɛ kɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɔ derɛ, nɛmɛ derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Common mistakes. Wa tin dui̱er kiɛ dui̱er in kɔn tin la raan ka lɛt mi ruacɛ kɛ thok English. Tëë ti cɔal i̱ there, kɛ they're, kɛ they are. Ti̱ti̱ni go̱o̱r dee raan kɛ ŋa̱c kɛ gɔaa ni ɣöö dɛɛkdiɛn ɛŋu. There ɛŋu lot ɛmɔ. They're ɛŋu lot ɛmɔ. They are ɛŋu lot ɛmɔ. There kɛ thok nath ce̱tkɛ kɛ duŋdiɛn. They're ce̱tkɛ kɛ guɔ̱ɔ̱mi. They are ce̱tkɛ ɣöö tekɛ nɛnɛ. Ɛnɔ they ce̱tkɛ mi dee kɔ lar kɛn. Kɛn ti kɛnɛ. They are. Okay, canɛ guɔm. Ciɛɛdɛ nhiam. Their belong to them. Ɛ mi tekɛ raan nɛmɛ. Their. This is their book. Nɛmɛ ɛ bokdiɛn. Ciɛnɛ, this is their book. Nɛmɛ ɛ bokdiɛn. There a place. There ruacɛ kɛ gua̱a̱th mi ca wä gua̱a̱th mi kiɛ tëë nɛnɛ there. Ɛnɔ ɛ there nɛmɛ. The book is over there. Book ja gua̱a̱th mi. Alo ɛ mi nanan, mi nan ɛ mɛth kiɛ thɔm rɔɔdɛ ba cɔl i̱ there. They are ci kɔ ruac thi̱n ɛ ɣöö ce̱tkɛ kɛ kɛn. They are. They are happy. Kɛn tɛth lɔcdiɛn. Example, kɛn tɛth lɔcdiɛn. Mɛn dɔ̱ŋ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ la common mistake din kɔn tin dɔ̱ŋ kiɛ dueer kɔn a dueer kɛ your kɛnɛ you are. Dee kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ la kɛ diaal guic kɛ naath ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ca̱a̱t duŋni ɣöö ti kɛn kɛ different. You are ɛmɛ ɛ la ca moc kɛ apostrophe nhial mi nyuɔ̱th ni ɛ gɔaa ɣöö ti kɛn kɛ dɛɛk ɛ short form ni jɛn. Okay, ɛ short form. Your ɛ cɛk duŋdu. You are ɛ ji̱n something kiɛ ti nɛnɛ. You are kind, ji̱ ram mi gɔaa. Okay, your ɛ mi tekɛ ji̱, belong to you, ɛ duŋdu. Your hat is nice, ca cɛn wun gua̱th ɛmɛ. Wa kumädu ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn cual kɛ your, your ɔnɛ, your ɛ mi tekɛ ji̱. You are, you are, kɛ nhiam mi gɔ̱r yɛ bi apostrophe bi kɔn in mi tɔɔt ɛmɛ. You are, you are kind. Gɔaayi, ji̱n gɔaayi, kiɛ ji̱ ram mi päl lɔcdɛ piny, kiɛ ji̱ ram mi gɔaa. Jɛ luɔt kɛ mɔ kɛ you are. Kä practice sentence kiɛ mɛn bia ka̱n ala ɣɔ̱n kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee yɛn practice lat kɛ jɛ. A ti kɛ ti ca ŋun gua̱th mɛ ti bia lat. Mi ca wä nɛnɛ, circle the noun. Ko ci listen dan jɛ thuɔ̱k ɛn tämɛ. Circle the noun. Noun ɛmɛn diɛn gua̱th ɛmɛ. Underline the verbs. Verb ɛmɛn diɛn gua̱th ɛmɛ. Fix the sentence. A wa riɛl jɛ kä ɛn sentence ɛmɛ. Canɛ min kɛp. Min nhiam, circle the noun. The cat is on the mat. Ɛmɛn diɛn la noun ɛn tämɛ. Kä ti̱ti̱. Noun ja̱a̱nɛ. Kä noun ruacɛ kɛ kui̱ ŋukä. Min yɛ gɔ̱a̱r piny. Underline the verb. Verb ɛmɛn diɛn. Rɛy ti̱ti̱ni kä min can lat gua̱a̱th ɛmɔ. Fix the sentence. I like ice cream. I like ice cream. Mini kɛ go̱r gua̱a̱th bikɛ gɔ̱a̱r piny kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci listen ɛmɛ ci ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Gɔaa yɛ ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö canɛ nɛmɛ canɛ thuk kɛɛl mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. If you are new to my channel and you've been following this lesson, please, I would like you to help me by subscribing. This is just a basics grammar guide for kids. Thank you for watching. Bye bye.